Hello friend, chwng Shillong Tir Formula Kokborok Today Target channel ni bwkhaktwi nokno haino haino lamsogo. Tini wngkha 18, 10 October 2024. 18 tarik 10 mas 2024 ni salo nokno ang rimani house line 6 house, normal line no thwngwi samani 6 house phaikha 67, FR round success. Nugwi mankha friends, 6 house success nugwi mankha 67. Ani video ni target ni bisingtwi friends. Hwnkhe ending line hwnkhe nokno 1, 3, 5, 7, 9. Mo hai ending line tongnai samani friends. 7 ending nugwi mankha friends. Success wngkha tini friends. Mo hai bejor ending tongnai samani 1, 3, 5, 7, 9 hwnkhe 7 ending phaikha friends. Hwnkhe norok nugwi mankha na 67 FR round o success nugwi mankha friends. Hwnkhe phaidi friends, nailai phinai 2 by 7 no norokno ang samani friends. House ya hwnkhe ending FR o, FR o phainai samani friends. 2 ya hwnkhe 7 house ya khe ending tongnai samani bohut chance kwbang samani important hinwi ang samani. Tini salo game play wngkha 7 ending, 67. Friends no nugwi mankha na friends. Hwnkhe 2 by 7 ni samani ang 7 ending phaikha friends. FR o phainai samani, FR o nongnai samani, FR o phaikha friends. Hwnkhe norok ano like, comments, subscribe, share khaina ta pokdi friends. Ani mo channel ni bwkhaktwi nokno ang kaisa kobokmung kobokjago friends. Tamo hwnba nini takhuk ni bo channel chikon sano ko friends. Tamo bagwi ang video je mansa ang upload khai tongo, ri tongo common target no ang ri tongo friends. Somoi bo nango, somoi nangya wngo friends. Hwnkhe nangya phuru khe nokno ang nakar sano, nangphuru hwnkhe nokno ang jotono no hambai yapharo. Hwnkhe abono ang nokno ang ani channel bwkhaktwi nokno ang kaisa kobokjago. Hwnkhe tini to phaikha success nukha norok friends. Tabuk nailainai friends. 19 10 October 2024. Hwnkhe formula nailainai friends. Formula ko tini to 67 ko friends. Hwnkhe 2, 3, 4, 5, hwnkhe 13, 8, 2, 2, 2, 4, sorry, oro wngya kho friends. Oro 2, hwnkhe 4, 4, 0, 1, 1, 4, 8, 8, 6, 2, 5, 7, 8. Hwnkhe 7 bai 8 no plus khaikhe 5, 5 ni value 0. Hwnkhe norok nugwi mankha friends oro 0, oro 5, oro 7, oro 8. Friends norok formula nugwi mankha friends. Hwnkhe tabuk house bo rinani bwkhak thanai, ending bo rinani bwkhak thanai. Target strong rokni bagwi, abo bagwi bo rinai strong o thangnai jat bo. House line tongo friends. Puila no rina bwkhak thanai 7, 8, hwnkhe 4 bai 0. Only chaita friends song, 7, 8, 4, 0. Only house line. Hwnkhe oroni bisingono game play wngna hwnwi asa khaio 7, 8, 4, 0. Oroni bisingo game play wngna hwnwi asa khaio friends song. Oroni bisingo Shillong Tir counter rok game play wngnai hwnwi ang asa khaio. Game play wngnai hwnwi ang asa khaio. Only house line friends song. Play wngnai hwnwi ang asa khaio friends song. 19/10 October 2024, 19 tarik 10 mas 2024 ni salo game play wngnai hwnwi ang asa khaio 7, 8, 4, 0. O house ni bisingono ang Shillong Tour Formula Kokborok Tour Target ni channel bwkhaktwi ang 99% ang guarantee rwo. Hwnkhe norok chajak tongkhe norok game play khainai mano. Haino hai norok successful wngmani hwnwi ang kha khaio friends song. Norok chajak tongkhe norok game play khaidi. Result out wngna asa khaio. Hwnkhe norok friends song norok chajak tongkhe norok game play khainai mano. Hwnkhe tabuk ending line nailainai friends song. Ending line no tongo friends song 4, 8, 3, 2. Only ending line friends song. Only ending line friends song. 4, 8, 3, 2. Only chaita ending friends song. Game play wngnai hwnwi asa khaio ending line o bo. Friends song, norok jara jara ending line thwngnai muchungnai thwngdi. Jara house line thwngnai rok hwnkhe ba house line simi thwngdi. House chajak khe house thwngdi, ending chajak khe ending thwngdi. Hwnkhe house bai ending guti thepawi jara thwngnai hwnkhe ba guti thepawi thwngdi friends song. Hwnkhe chajak tongkhe game play khainai mano friends song. Hwnkhe tabuk ang rina bwkhak thangnai. Hit o play khaidi. Only chaita ni bisingo duita rinai ang house bai ending. Omo khe hit o thwngnai rokni bagwi ang sao. Ending line o 8, only 8. Only 8 FR o. Ending single 8. Friends song, only. Hit o play khaidi friends song. Jara hit o play khaina muchungnai rok 8 no play khainai mano. Friends song, 19/10 October 2024. Only single 8 ending line. Hwnkhe norok chajak tongkhe norok game play khai mano friends song. Jara chajak tongnai rok game play khainai mano. Hwnkhe 8 hwnkhe ang single 8 ending rwo. Hwnkhe ending line chaita ni bisingo 8, 4, 3, 2. Omo ending line 4, 3, 2 hwnkhe normal o play khaidi friends song, 8 hwnkhe hit o play khaidi friends song. 8, single 8 hwnkhe hit o play khaidi friends song. Norok chajak khe game play khainai mano ani video target ni bisingo. Hwnkhe house line ni bagwi tanai hit o thwngnani bagwi. House hwnkhe 7 bai 8. Mo khe jara hit o thwngna muchungnai rokni bagwi friends song. Hit o play khainai mano friends song house line. Only duita hit o play khaina bagwi. Hwnkhe charta ni bisingo duita house rikha, 7 bai 8 house hit o play khaina bagwi. Friends song, hwnkhe house to charta rwo friends song nokno 4, 7, 8, 0 house. Hwnkhe 7 bai 8 hwnkhe hit o play khaidi, 4 bai 0 hwnkhe normal line o play khaidi friends song, house line o. Chajak tongkhe norok game play khainai mano friends song. Haino hai asa khaio, success wngmano asa khaio. Hwnkhe 3 bai 8 hwnkhe 19 10 October 2024 o, 19 tarik 10 mas 2024 ni salo 3 ya hwnkhe 8, 3 ya hwnkhe 8, 3 ya hwnkhe 8, tani tani sabiro house ya hwnkhe ending line o FR o tongnani chance kwbang. Friends song, FR o 3 ya hwnkhe 8 target tongo friends song. Hwnkhe friends song, norok to buji mangano friends song ani video ni target ni bisingo. Chajak tongkhe norok game play khainai mano friends song. Tai channel no kwtal khe nugwi tongkhe subscribe khaidi friends song. Subscribe khainai friends song. Tai like khaidi friends song. Share bo khaidi friends song. Tai comment khaidi, comment box o comment khaidi friends song. Ani channel ni bisingtwi nono kobokjago. Like bo aini kisa kom no phaio. Comments to first phaiya. Ang ani channel ni bisingtwi ang nono kobokjago. Comments bo phaiya, like bo phaiya, kom no phaio. Norokni bagwi to ang je mansa ang chaitugwi tongo friends song. Norok chajak tongkhe norok ano like, share and comments, subscribe khai ridi friends song. Bell icon sini ridi friends song. Jephuru video kwtal upload khaio, aphuru no kwtal video nukna bagwi subscribe khaiwi bell icon sini rijak di friends song. Hwnkhe friends song, nini takhuk ni channel khe kwtal no kho, norok nugwi mankha na. Hwnkhe friends song, norok chajak khe no like, share, comment, subscribe khainani ta pokdi friends song. Hwnkhe tini joto aswkno hambai. Jotono ang nokno hambai yapharo. Nangya phuru khe nokno ang nakar sano. Nangkha khe nokno ang ani channel bwkhaktwi nokno ang hambai yapharo friends song. Tini joto aswkno friends song. Next o malainai friends song, next video o. Tini joto aswkno sudu hambai jotono. Jotono successful wngnani wngthok.